Hello Karbi Lam, welcome back to my YouTube channel. Kecheng si ka doka be Karbi Lam ara to wana phanta nili hi pening ka sam karam na pajirik lo kardom. Karbi Lam pen nong nap chitang klong Karbi Lam arjan lo chi parjan theknai lapen ki Karbi Lam arjan kasonse pon theknai anparta Karbi Lam arjan lo direction ke tham theknai abang phu ake hai Bhaity Engti handshake alang li penangan ajir kiding api puthot non akimi Karbi Lam arjan kiding kasonse ponik jia phan chisik chidang ponik bom lo Labangso lamarjan men lake Bokola Mastor Ake hai Bhaity Engti handshake alang li kathon se pon lamarjan do an setame lang ik me pipik lapen genang li tung command matsi ake hai Bhaity Engti handshake alang li direction ki pipon mate kason se pon lamarjan ke lang ning kaching samik nai nai lo comment sa long top ponikra pachini ponik vekta Labangso puthak ake hai Simon ronghang alang li Facebook along ki post pen pachini pona tengke pini 27 August 2023 arni Karbi Film Society lang pheraro kecheng si mate first executive meeting ke padopon Labangso along KFS mate Karbi Film Society lang pher aro pen Karbi Lam arjan kosonsi ki pareng berji ma pupen chenglok asona sonalam chingki chingwai pon lapen isi birta ki mia bangke Prabjin pen Bokola Mastor pu alamar jan sitami mohor kinepon pangcheng pon jia phan chisik chidang pon pangcheng pon tang lopusi Karbi Film Society lang pheraro ame phu ake hai Bhaity Engti handshake ahin pen pangdak pon alang litum labangso ni machi labangso lamar jan pustar sitami paklang pon ik alang litum labangso pustar along pachini pon atengke labangso lamar jan kiding along kachi parjan ponji abang phu abang phiatum ilitum thek ponik long jilage nongnam chithang klong Karbi Lam arjan mate Karbi Lam kanarjan along kachi parjan theknai abang phu abang phiatum ake hai Dilip Bey ake hai pi Malin Tissopi ake hai pi Hunmili hansepi ake hai Suresh Timung ake hai Samlong rongphar lapenke ake hai pi Sima ingtipi Labangso lamarjan along alun jir to an kilun ponji alun se pe atuma men lage nongnam chithang klong man peng ki do Karbi alun jir kilun theknai asi ki jumenai alun se pe atum lun se pi Robina kropi lapenke lun se po SE kathar Labangso lamarjan along direction of photography lapenke editing abang phu atum lake ake hai Suresh Timung lapenke ake hai Christopher direction abang phulake ake hai Bhaity Engti handshake Labangso lamarjan non si mohor kinepon pangcheng ponikla Labangso lamarjan lang igme pikji lapen ki ilitung kaddo ka vestame prabjin pen Labangso lamarjan lang poniklong da prangpo nalitung common masi Labangso lamarjan kilang poniklong japan chonghong ponik dinglo comment salong to ponikra pachini ponik tha nalitung kaddo ka be aphan sitame chuningri poniklo nili Labangso video along ke pachini pon kechok che mate kating ni pondo pon ik polote nalitung nang diya ponik posi ningchit he poniklo video lang mesen pulote video phan lagi sipira video phanta share ponikra la puson tak ta video kelang ponik long ver ja phanili to ma channel phan kang hon pen subscribe ponik posi ningchit helo tangte pinia video ke panik velo cardom